Byenveni pour swiv nouvel spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Parey zot ti'n tande pli boner dan nouvel, Jean Larue in ganny apwente konman nouvo sef egzekitif NSC, Konsey Nasyonal pour Spor. Se Prezidan Danny Faure ki'n apwent li, e sa pou pran lefe apartir le 1 Out. Msye Larue pou ranplas Giovanna Rousseau, ki pou pran en lot pos dan gouvernman. Jean Larue i konseye spesyal pour spor, en pos ki i ti pe okipe depi Novanm lannen pase, e i annan en degre dan lasyans spor, osi byen ki en diplonm dan management e plis ki 35 an leksperyans dan domenn devlopman ledikasyon e promosyon spor. In okip plizyer pozisyon enportan dan zesyon spor, in osi komiser Zwe de Zil Losean Endyen ki ti fer isi an 1993. In direkter zeneral lo nivo polisi spor, plan stratezik ek analis depi 2003. Federasyon Foutbol ek Volleyball Sesel in toulede benefisye avek finansman sorti kot lakonpannyen Seychelles Breweries pour ed zot avek zot bann konpetisyon. Toulede finansman pe ganny fer anba brand Seypearl sa lakonpannyen. Federasyon Foutbol in resevwar en sonm 2 milyon roupi pour ed zot dan lorganizasyon Lig Premye Divizyon, Dezyenm e Trwazyenm. Zisteman, toule trwa lig pou aprezan apel Seypearl League. Sete sef egzekitif Federasyon Foutbol, George Bibi, e direkter komersyal Seychelles Breweries, Daphné Raoul, ki ti siny bann lagreman. Federasyon Volleyball, li, in resevwar en tyek pour en sonm 125 000 roupi ki pou ed zot dan lorganizasyon trwa konpetisyon beach volleyball, touzour anba non Seypearl. Sekreter zeneral sa federasyon, Terry Servina, se li ki ti siny bann dokiman lo lapar son federasyon. Nou pou annan en reportaz pli detaye lo sa size demen. Nou aprezan al konpletman dan foutbol, kot lekip Sesel anba 17 an pou bezwen absoliman ranport son dezyenm match Group A kont Botswana demen pour reste dan tournwa COSAFA ki pe fer Moris. Malgre skor 3 fwa dan zot premye match yer kont Namibi pa ti ase, rezon ki zot ti sibir defet 8 gol lo 3, pourtan ti en premye lanmwatye balanse ant sa de lekip. Sa match dan stad Saint François Xavier, Port Louis, ti zwe anba gro lapli ale vini, me pa ti anpes annan spektak. Sete Namibi ki pe zwe an blan ki ti ouver skor dan 3enm minit par Tyrin George. Me Sesel ti egalize par Afandi Abdou, ler son lesey fasil, me difisil pour golkip Namibyen. Bann zwer lantrener Michel Renaud ti menm pran lavans lo zoli free kick Jarrell Sizet dan 13enm minit. Me selebrasyon lantouraz Sesel pa ti al pour lontan, rezon ki Tyrin George ti skor son dezyenm pour retourn Namibi lo egalite. Ti paret en lafet gol dan sa premye lanmwatye, Namibi ti ankor repran lavantaz lo free kick Kamatuka, ki golkip Sesel ti zis kapab deflekte dan son prop gol. Me ti en premye lanmwatye bon pour bann atakan, Sesel ti retourn egal lo gol Rino Pauline, 3-3, sis gol ti'n vin dan lespas selman 20 minit dan sa premye lanmwatye. Me sete Namibi ki ti fini sa premye lanmwatye antet ler Prince Twenza i skor son premye e katriyenm pour bann Namibyen. 4-3 ti skor lafen premye lanmwatye. Sesel pa ti kapab gard zot performans dan dezyenm haf, la ti dominasyon total Namibi kot zot ti skor ankor kat gol. Tyrin George ti konplet son hat-trick, apre ti trwa gol Prince Twenza ki li fini avek kat gol pour konfirm viktwar konvenkan 8-3 pour Namibi. Sesel pou zwe son dezyenm match demen kot la zot pou rankontre Botswana ki li ti bat pei organizater Moris 1-0 dan lot match Group A ki ti zwe touzour yer. Nou reste avek foutbol, kot dan match Lakoup Airtel ki'n zwe ozordi Stad Linite, i annan Foresters ki'n fer match draw 1-1 kont Lions. E pour vwar bann lezot aktivite sports ki pou annan demen, annou swiv fixtures. Foutbol dan konpetisyon Lakoup Airtel, demen 3 zer lo laplenn La Digue, La Passe pou rankontre Côte d'Or dan match Group A. Dan Group D, 4 er lo Stad Amitié Praslin, Light Stars pou rankontre Northern Dynamo. E 4h30 lo Stad Linite, Saint Louis pou rankontre Anse Réunion dan en match Group B. Atletik, demen 7h bomaten pou annan lakours Eco Friendly Run NMCC ki pou konmanse kot Sant Kominoter Bel Ombre, e la pou annan lakours 1 kilomet, 5 kilomet ek 10 kilomet. Volleyball, demen trwa aksyon pou lo Palais des Sports, apartir 1h30, dan match zonm premye divizyon, Premium Spikers pou rankontre Asou Boys. Dan lig dezyenm divizyon pou bann fanm, menm ler, Trials pou zwenn Bel Ombre. Apre 3h, dan match fanm premye divizyon, Praslin Girls pou zwe kont Breakaway, e dan match zonm premye divizyon 3h, Tony Yo pou rankontre Swim Blue Paarl. 4h30, Beau Vallon pou zwe kont La Digue e Island Pearl pou rankontre Saint Louis Bombers, touzour 4h30 lo Palais des Sports. Nou prosen size i beach soccer, kot One Stone i sanpyon tournwa SEPL e Cable and Wireless. Dan final kont Sunrise ti annan set gol, me One Stone trwa fwa zot ti sorti deryer pour zot egalize avan skor gol laviktwar dan dernyen tyer sa match. Dan sa premye tyer, Sunrise ti montre son lentansyon boner avan ki zot ti sirprann One Stone avek louvertir skor sa match. Letan personn pa aret Robinson Kado, son lesey i pran en defleksyon pour donn Sunrise lavans 1 gol lo 0. One Stone ti forse fer sanzman boner dan sa tyer, letan ki zot anvoy Alpha Balde. Apenn 1 minit lo teren, Balde ti fer sa diferans pour One Stone, letan i bat golkiper Travis Kado avek sa lesey, skor ti egal 1 gol partou. Me Sunrise ti zwe avek bokou determinasyon dan sa premye tyer, e pa ti drol vwar zot lo move back pass Robin Machot i met golkiper Damien Adela dan problenm, zis pour Robinson Kado skor son dezyenm gol personnel pour donn lavans 2-1 Sunrise. Ziska la, bann siporter One Stone ti ase trankil, me keksoz ti sanze apre 10 minit zwe, letan ki Ryan Servina i konbin avek Machot, i koriz son fot par egaliz sa match pour fer skor vin 2 lo 2. Me Sunrise ti reste sa lekip antete, zot ti kontinyen kree bann meyer sans, se kaptenn Jess Kado ki ti fer konte, Sunrise i repran son lavans 3-2 avek 2 minit 41 segonn ki ti reste pour dezyenm tyer terminen. One Stone ti apre lev en pe zot kalite zwe dan sa trwazyenm tyer, apenn 15 segonn, Roy Lawen ti egalize pour match retourn egal pour en trwazyenm fwa. Apre sa ti reste pour le de lekip lager pour en gol laviktwar, isi Alpha Balde ti mank target. Me One Stone ti anpes sa match al dan overtime avek zis 1 minit 24 segonn reste, Lawen i trouv Mike Ballet dan milye, son pas desisiv i kas defans Sunrise pour Balde skor avek talon, sa ti son dezyenm gol personnel dan sa rankont pour donn One Stone viktwar 4-3 pour kouronn zot sanpyon tournwa SEPL e Cable and Wireless. Mon santiman vreman zwaye e mon byen kontan ki SEPL in debout kapab fer sa konpetisyon pour nou. Mon ti a kontan dan lefitir ankor annan sa bann konpetisyon ki ava devlop nou bann zwer e ki ava fer nou pouse e al pli lwen. Mon byen kontan sa win, mon remersi Bondye en kantite. Sunrise ti bezwen aksepte dezyenm plas e zot pe osi target vin pli for dan dezyenm round lig. Bon, nou lekip in zwe ase byen. Selman, en pe lafatig, nou zwe trwa match dan en semenn, i pa tro. But nou ase byen, se dernyen pti fot. Normal, foutbol, tou le de kote, nou ti pou lager. Sakenn ti anvi gannyen deryer. E dezyenm round lig la, nou pe vin for, nou annan trwa defet. Tou tim i annan defet an zeneral dan lalig, so nou pe vin for dan sa dezyenm round pour nou rod en pe plis win ki nou a mont pli o ki menm premye. Tou sans, tou tim i annan sans dan sa dezyenm round, so nou vin for pozitivman. Antretan, trwazyenm plas dan sa tournwa SEPL Cable and Wireless in al pour Real Maldives. Dan match play-off pour trwazyenm plas, Real Maldives ti fer viktwar 5-3 kont Equator. Apre ki Equator ti'n ouver skor sa match trwazyenm plas, skor ti 1-1 avek gol Richard Guichard pour Equator e Real Maldives zot gol ti'n vin atraver Jonathan Margaret ki ti'n egalize. Romani Richard ti fer tou byen apre sa avek en zoli shot first time pour bat goalkeeper Stephen Waro pour donn lavans 2-1 Maldives. Dan dezyenm tyer, Equator ti fer konnen ki zot ankor la, letan Terence Ahmad ti redwir skor sa match avek sa free kick pour fer 2 lo 3. E dan trwazyenm tyer, Don Anakoua ti zwer kle Real Maldives apre 3 minit zwe, i ti fer solo pour met sa match 4-2 dan lavantaz Maldives. Equator ti napa gran keksoz pour ofer dan sa rankont apre sa, e Maldives ti kontinyen agrandi son lavantaz, letan Ryan Bastien i donn pas desisiv Anakoua ki skor son dezyenm gol personnel dan sa rankont, skor ti'n ariv 5 lo 2. Me ti annan ankor letan pour Equator skor en trwazyenm gol konsolasyon ver lafen. Sa enn ti bon menm, zoli konbinezon Ahmad pour Leslie Chetty ki bat golkipa Marcus Madeleine. Real Maldives in fini trwazyenm dan tournwa Seapearl Cable and Wireless avek sa viktwar 5-3 lo Equator. Game li menm, se en game ki nou'n vini, nou'n zwe akoz Real Maldives nou toultan solider avek nou foutbol, beach soccer. E sa foutbol li menm li, nou ti a prefere nou dan final, me nou performans dan semifinal pa ti ase alaoter. E ozordi ou vwar, nou bezwen sa trwazyenm plas e nou'n vin pour gannyen menm. E sa ki nou abitye fer, nou'n fer li, nou'n gannyen, konm dabitid. Ebyen, lo sa not, mon'n ariv alafen Nouvel Spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv e pas en tre bon wikenn.